Shalom, mejuah-juah senina-senina Mamre bas Tuhan Yesus. Mari sibengketi ibadah PA-nta. Ras kita muji Tuhan, arah kitab ende-endenta nomor 296. 296. Man bandu, Yesus Tuhan. Mari ras kita ertoto. Terpuji Kam, Bapa, i bas Jesus Kristus. Igejap kami keleng atendu, kataken kami bujur man bandu. I bas paksa enda kami kerina Mamrendu enggo sikap megiken kebenaren katandu, pengarapen kami kesandu si badia si mpengasup kami ngangkai terlebih ndalankenca. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Senina Mamre si nikelengi Tuhan, iogeken kami i bas 2 Samuel 12 ayat 1 seh 15. Enda kata Dibata si jadi renungenta. 2 Samuel 12 ayat 1 seh 15, bagenda kata Dibata. Daud ngakuken dosana dingen erkadiola ibahan Nabi Natan. Isuruh Dibata Nabi Natan ndahi Daud. Lawes Natan ndahisa janah nina, "Lit dua kalak dilaki si tading i bas sada kuta. Sekalak bayak, sekalak nari musil. Kalak bayak ndai melala lembu ras biri-birina. Sedang kalak musil ndai lit sada ngenca anak biri-birina si itukurna. Ipiarana anak biri-biri e. Ipebelin-belinna ras anakna i bas rumahna. iberena man alu nakanna jine, ipelepasna minem tare cangkirna, iangkipna i bas ampunna. Anak biri-biri e enggo bali ibanna ras anakna si diberu. I bas sada wari lit temue kalak bayak ndai. Kalak bayak e la atena sada pe asuh-asuhenna ipotong man bengkau temuena e. E maka itangkapna anak biri-biri kalak musil ndai, jenari igulena man bengkau temuena. Megi si e seh kal rawana Daud man kalak bayak e. E maka nina, "Ersumpah aku i bas Tuhan si nggeluh, maka kalak si ngelakoken si e patut mate. Erkiteken perbahanenna e, arus igalarina mulihken empat kali lipat asa si enggo ibuatna. Kam kap e," nina Natan man Daud. "Janah enda me kai si ikataken Tuhan Dibata Israel, 'Kubahan kam jadi raja Israel, Kupulahi kam i bas Saul nari. Enggo Kubereken man bandu kerajanna ras kerina negarana, Kubahan kam jadi raja Israel ras Juda. Adi e pe lenga bias, Kubereken denga nge man bandu dua kali nari asa si e. Engkai maka la kam ngergaken perentahKu? Enggo ibunuhndu Uria i peperangen. Ipelepasndu ia ibunuh bangsa Amon, jenari ibuatndu ka ndeharana. Erkiteken si e, i bas tiap tingkat kesusurenndu tetap lit piga-piga kalak si mate ibunuh, sebab ihinandu Aku, janah enggo ibuatndu ndehara Uria. Ersumpah Aku maka Kubahan kesusahen man bandu si rehna i bas keluargandu nari. I lebe-lebe matandu Kubuat ndeharandu, jenari Kubereken man dilaki si deban, janah ersada kula ia ras ndeharandu e sanga ciger wari e. Kam erdosa erbuni-buni, tapi Kubahan me enda jadi i bas siang wari, gelah kerina kalak Israel ngidahsa.'" "Enggo aku erdosa man Tuhan," nina Daud. Nina Natan jabapsa, "Tuhan enggo ngampuni kam, la kam mate. Tapi erkiteken arah perbahanenndu, enggo kam megombang man Tuhan, mate me anakndu si mbaru tubuh e." Kenca bage mulih Natan ku rumahna. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus. Musuh yang paling susah, yang paling sulit, yang untuk ditaklukkan adalah diri sendiri. Musuh si paling berat, si sulit nalukenca e me kehendak atau keinginan hati sendiri. Adi naluken musuh sada batalion pasukan, banci iperhitungken alu piga kalak si ngelawanca ras alu persenjataan si apai si ipake. Banci iperhitungken, banci itaksir. Tapi mengukur, ngaturken strategi i bas nimbak pusuh peraten sulit. Sulit. Ya, makanya benar bahwa musuh yang paling sulit ditaklukkan ialah hati sendiri, hati pribadi kita. Ras enda me si terjadi i bas pribadi Raja Daud. Ya, asum Daud jadi raja Israel, nggantiken Saul, Dibata ngutus nabina Natan guna sebagai penasihat, sebagai, ya, pengawas, sebagai juru bicara Dibata, gelah Raja Daud si ipilih Dibata enda tetap nggeluh ras ndalanken kekuasanna bagi si ngena ate Dibata. Enda me Nabi Natan ipilih Dibata khusus untuk penasihat, pengawas, gelah Daud tetap nggeluh berkenan. Tapi strategi si irencanaken Raja Daud e me alu nuruh, ya, Uria, panglima perang Israel, guna ikut ku bas medan perang, guna ngelawan bangsa Amon. Uria e me perbulangen Batseba. Sope lenga Uria isuruh ku medan perang, sieteh turi-turinna maka i bas bubungen rumah istana nari idah Raja Daud Batseba sangana ridi. Tertarik ia. E maka isuruhna prajuritna ndilosa. Ngenca ia memperlakuken Batseba sebagai ndehara, hidup bersama, ya. E makana bage enggo ietehna ilaporken Batseba ia mehuli kulana. E maka strategi si ibahan Daud e me nuruh Uria berkat ku medan perang. Janah i bas medan perang ngelawan bangsa Amon enda, Uria mate itembak musuh. Enda secara ringkas senina-senina Mamre. Jadi dosa si mbelin si ilakoken Raja Daud e me, pertama, berzinah ras peduaken munuh. Senina-senina Mamre, guna untuk ngingetken, ngataken kesalahen enda man Raja Daud, Nabi Natan punya strategi. Enda me enggo siogeken kita, lit dua kalak dilaki si tading i bas sada kuta, sekalak bayak, sekalak nari musil. Jenari katakenna kalak bayak ndai melala lembu ras biri-birina, sedangkan kalak musil ndai sada ngenca anak biri-birina, e pe tukurna ka nge, ras keleng kal atena, ipeliharana, ipelihara parang mbelin enda ndai bali ras anakna si diberu ianggapna ras ia medem. Bage pe ras ia sada perpanganen, ya. Pokokna lembu biri-biri enda sangat disayangi. Tapi kai? Bas sada wari lit temue kalak bayak enda ndai. Ijamuna atena, tapi la atena sada pe lembuna, ya, biri-birina si mbue enda ibunuh, igeleh guna bengkau temue. E maka ibuatna, ya tentu buat secara paksa, anak biri-biri kalak musil ndai. si keleng kal atena, si bali akapna ras anakna, kenca ibuatna irampas, tangis ia, ceda atena. Enda kira-kira secara ringkas. Ya. Sidah ndai bas 2 Samuel 12 enda ndai, maka megi kai si ituriken Nabi Natan enda, Raja Daud luar biasa emosi. Nina Raja Daud alu sora si megang tentu, "Ersumpah aku, maka kalak si enggo ngelakoken hal enda harus iukum mate, ras ia harus nggantiken empat kali lipat kai si enggo ibahanna." Dengan emosi, dengan rawana. Ya. Kai nina Nabi Natan? "Kam kap e. Kam kap e, Raja." Ya. Senina-senina Mamre. Tentu, ngenca ikataken si enda, lit respon, lit pengakun dosa Raja Daud. Ya, penyesalan. Enda gambar. Jadi, enda sada strategi Nabi Natan. Alu cara nuriken sada perumpamaan, sada cerita perbandingen, ya. Dungna ikataken Nabi Natan, "Kam kap e, Raja," nina. Tapi raja la sakit hati. Raja Daud menerima. Raja Daud berjiwa besar. Salah harus dihukum. Senina-senina Mamre, menarik enda. Maka piga-piga pesan, semacam pesan moral sebagai perenungen man banta. Banci mbue, tapi buat kami telu hal saja. Si pemena. Pertama, Raja Daud alu sportif, alu sportivitas yang tinggi, ngakui kesalahenna, ras tetap menegakkan keadilen ras kebenaren i tengah-tengah kerajanna. E maka alu tulus, alu rendah hati, Daud ngakui, menyesali dosana. Janah, ya, i bas ayat 14, ya, ngenca Daud menyesali ras robah atena, jera ia, Dibata ngalemi dosana. Ya, aminna pe lit ukumen Dibata, si ibereken Dibata si harus ilakokenna, ialokenna. Umpamana ndai, anakna si pupus Betseba e pagi mate. Ya, jadi, artina, ya, kejahaten manusia harus dihukum. Tapi keleng ate Dibata man manusia itu tetap. Dibata nimai. Si peduaken ngataken kesalahen kalak tentu la gampang. Ngataken, "Kam salah, kam bagenda, kam baga," e la gampang. Ras lit resiko si luar biasa, APK. Ya, ngataken kesalahen petinggi, pejabat tinggi, raja. Luar biasa, la gampang. Tapi, ya, Nabi Nathan dengan segala kebijakan. Sebab bas sejarahna Nabi Nathan ras Raja Daud enda kam termasuk, ya, kandu-kandu kang enda, akrab lah. Ya, maka, ya, Nabi Nathan mencoba untuk Daud sendiri yang menemukan mengakui kesalahannya. La nina Natan, "Kam salah, kam bagenda, kam enggo berzina," la. Iturikenna alu sada perbandingen. Cuma dungna nina, "Kam ka pe raja. Sadar." Jadi, sekali nari, untuk mengatakan kesalahan seseorang itu punya risiko tinggi, apalagi kesalahan seorang atasan, pejabat, apa, seperti raja. Erkiteken si e maka adi bas sida bas kenyataan geluhta genduari sedekah enda maka, ya, bas negaranta enda umpamana. Adi situriken kesalahen sekalak pemimpin, maka banci kita iguniken. Atau banci pagi-pagi kita lanai idah. Jadi istilahna bas zaman Orde Baru, Petrus, penembak misterius. Ya, ketika dia menyatakan kebenaran, kesalahan pejabat, maka, ya, pagi si darami jam anak ndai, lanai idah. Enggo dibunuh. Penembak misterius. Enda resiko yang tinggi. Ya. Erkiteken si e maka si terjadi megati bas kegeluhenta sedekah enda, kita la pang ngataken kebenaran. Risikona berat. E maka kita megati, aminna pe kita mamre, tapi kita mencari solusi, ya, kita kompromi. Kita mau kompromi ketidakbenaran itu, kita, ya, kompromi, tutup mata paling tidak. Artinya la kita pang ngerana, la kita pang ngataken salah. Ya. Cem pediat. Aku ka kari baba suina, baba bagen kira-kira. La lit sada pe si ideal. Si peteluken. Ya. Adi inen kesalahen Raja Daud sebagai belinna, berzina dan membunuh, ya. Kok segampang itu Allah memaafkan, mengampuni dosa Daud? Senina Mamre, enda perenungenta si memerlukan penghayatan, pemahaman yang bagus, si bagus. Pertama, bahwa Raja Daud enda raja si enggo iurapi, si enggo ipilih Dibata jadi pemimpin bangsa pilihenNa. Ya, e sada alasan. Ras si alasan si peduaken, maka cara Dibata bertindak nalangi kegeluhen manusia e me, ya, Allah sangat membenci kejahatan dan dosa manusia bagi Daud. Tapi sementara itu, bersamaan dengan itu, Allah sangat mengasihi manusia ciptaan-Nya. Ya, jadi perbahanen manusia e sangat-sangat dibenci Allah. Tapi manusiana tetap disayangi Tuhan, tetap, ya, manusia ciptaan Tuhan tetap Tuhan sayangi. Jadi Allah bukan kompromi di sini. Ya, bukan kompromi dengan kejahatan yang dilakukan oleh Raja Daud. Allah tetap memberi hukuman dan, ya, yang diminta Allah, si ipindo Dibata e me penyesalan. Penyesalan, pengakuan yang dalam, yang jujur, sampai melahirkan pertobatan. E si ipindo Dibata. Ya, paling tidak telu poin enda banci kita memahami cerita atau kisah Raja Daud enda ras Uria, Batseba, Nabi Natan. Senina Mamre, arah tema PA-nta enda, ikut njaga kiniraturen nggeluh. Artina iajuk kita bas minggu enda, maka kita sebagai Mamre, kita ikut bagi Nabi Natan, ikut menegakkan keadilan, kebenaran, mengatakan ya jika ya, tidak jika tidak. Artinya kita ituntut Mamre, kalak Kristen ipindo gelah kita banci jadi, ya, saksi yang benar. Ya. Ngajuk kita Mamre gelah selaku Mamre kita pang ras bijaksana bagi Nabi Natan. Ya. Kita Mamre harus ikut mengawasi, ya, memantau perdalinen kebijakan bangsa ras negaranta, pemerintahenta selaku penyelenggara negara enda. Tanggung jawabta. Ya, kita sebagai sosial kontrol nandangi situasi masyarakat i desa, i ja kita kota, i ja kita ringan sekala-sekala. Tentu, ngataken ketidakbenaran alu cara-cara si terpuji, alu mekanisme yang benar. Ya. Jadi, kita sebagai Mamre iajuk harus berani menyuarakan suara kenabian, suara kebenaran Dibata. Ya, tentu alu cara si, ya, si santun, si menurut prosedur lah. Termasuk tanggung jawabta senina-senina Mamre i bas pilkada serentak si bakal si ikuti, si bakal si lakoken. Mungkin i bas bulan Desember si reh enda. Paling tidak dahinta, tanggung jawabta e me, Mamre harus mampu memerangi politik transaksional. Kita harus memerangi, membasmi, memberantas money politik. Siarapken ula ka sempat Mamre jadi pelaku-pelaku money politik. Ula kita jadi pelaku aktif. Tapi harus siberantas, siperangi, silawan. Kita suarakan supaya tidak ada politik transaksional. Ya. Ela Mamre si ertanggung jawab. Ula lit kita Mamre si apatis, enda pe seri bahayana. Ya, lit kita la ikut, la terlibat i bas money politik, tapi lit ka kita enda masa bodoh. Ya. Pernah sibegi bas Tanah Karo umpamana. Ya, pemilih hanya, ya, mungkin di bawah 50% atau 60%. Di Tanah Karo pemilih hanya 60% umpamana. Berarti ma kalak Kristen ndai nterem ka nge la milih. Kalak Kristen ini termasuk GBKP i je, Mamre i je. Sifat apatis, sifat tidak mau tahu, enda sangat berbahaya. Ras la ngena ate Dibata. Ya, jem. Ise pe kari terpilih jadi bupati sering. Adi la kin cangkulken cangkul enda, labo tuhu. Ya. Mari kita berpikir lebih luas, berpikir lebih real. Jangan tidak peduli, jangan kita apatis. Biak kalak Kristen harus kritis, realistis, dinamis. Ya, kita harus menegakkan suara kenabian. Kita ikut bertanggung jawab. Bage senina-senina Mamre i bas tanggung jawabta, ya, i bas kita nggeluh erkiniteken man Tuhan Dibata. Tuhan si masu-masu katana, Tuhan si pengasup kita jadi pelaku-pelaku, ya, kebenaran Dibata i bas dunia enda. Amin. Mamre, mari sipuji Tuhan janah siendesken persembahen pengataken bujurta. Sipuji Tuhan, siendeken Kala Kucari Dame. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Kala kucari damai, hanya kudapat dalam Yesus. Kala kucari ketenangan, hanya kutemui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Senina Mamre, ras kita ertoto i bas syafaat. Terpuji Kam Tuhan arah ibadah si enggo ibahan kami pribadi lepas pribadi i bas paksa enda. Igejap kami kehadiren Tuhan, Terlebih kataNdu si enggo mpersingeti kami, gelah kami tetap banci jadi anak-anakNdu si nehken suara kebenaran, jadi saksi-saksi si benar, gelah alu bage kami banci ikut menciptaken suasana damai sejahtera i bas kegeluhen enda. La kami acuh tak acuh. La kami masa bodoh nandangi situasi si lit i sekitar kami. Bujur Bapa, persembahen pengataken bujur si pernah isehken kami pe pasu-pasu Tuhan. Tetap kami ertoto man baNdu Bapa. Gelah Tuhan tetap si mpegegehi kerina bangsa, rakyat, ulas negara kami enda si tetap denga pandemi COVID-19 mengancam kegeluhen kami, khususna kami i Indonesia. Tuhan, berekenNdu kesadaren man kami tole nari, gelah kami la masa bodoh nandangi situasi enda, tapi kami ikut berperan aktif guna menjaga ras erbahan memutusken mata rantai pandemi enda, alu mematuhi protokol kesehatan si iaturken pemerintah. Bahan gelah kami pe tuhu-tuhu peduli, Tuhan. Gelah alu bage lanai ndekah pandemi enda banci berlalu i bas bangsa ras negara kami enda nari. Dampak si pe kerina Tuhan, pengasupNdu kami, MamreNdu khususna, lebih bijaksana, lebih ngasup mengatasi kerina persoalan akibat dampak pandemi enda, baik kerna keutuhen jabu kami, ekonomi kami, anak-anak kami i bas persekolahen, perkuliahenna, si tentuna menuntut sada kegeluhen penyesuaian, ya, sada keadaan si harus kami mengadaptasi ras keadaan si lit. Terpuji Kam, Tuhan. Enda me toto kami, reh kami i bas gelar Jesus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto, si belasken pertoton Tuhan. Bapa kami si i Surga, gelarNdu perbadiaken. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami uba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i si dat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina si sendah Mamre, salam sehat man banta. Mejuah-juah.